Baby Swag is switching on the Christmas lights. We'll be hosting a national artist, Cairo CPT. There will be local DJs as well. A performance from our own artist, one of a kind, the cream. Will be choosing the best of the best. The entry fee will be 100 rands a ticket. But when you come on the day of the event, i-ticket ziyenyuka yi-150 rand. Ungena ngemoto, i-parking engaphakathi, it's also 100 rand. Abazali sawube sibenzele i-adults corner apho kuzawube kuswelwa kutshaywa khona. Umntu ongena notywala, i-cooler box siyitshaja i-50 rand. Siyacela ke abantu babe responsible phakathi kwabazali babo. The concept of switching on the lights is not only about switching on the lights at Baby Swag, but it's about switching the lights also for the underprivileged people. Kudala siqokelela ukutya kwii-events zonke esizenzayo. Ngoku lixesha lobana sihambe siyokhetha ezi femeli zinabantwana zihluphekayo. Ngomso yi-top up yalo grocery. Siyanicela ningalibali uza negrosari. Umntu uzayishiya egeyithini xa igqiba ubhatala itikiti lakhe. Abantwana yi-100 rand ungena. Kulaa 100 rand you benefit kuyo yonke into esinayo, i-jumping castle, i-water slide, i-swimming pool, i-trampolines, ndibala ntoni na, i-playhouse nezinye nezinye. Ngaphandle kwezinto ezinamaviri, zona zibhatalelwa ngaphakathi, zibhatalwa per ride. Your barrel train, your ride on cars, bayazazi abantu abaqhela ze-Baby Swag. This is one of a kind of an event. Siyaqala uzisa i-national artist abe Baby Swag Playground. Siyanicela nize in numbers nizosapota. Siyanithembisa ubana sizawunenza nonwabe, ningalibali usuku langomso. Remember, i-Baby Swag, i-priority yethu konwabisa abantwana. Siyanicela xa kukho abantwana notywala, please behave, nizibambe kakhulu bazali. Siyanicela kuloo nto leyo, kube mnandi, ingaphumi namntu into. Ii-stalls ezibabe ndisitsho yi-100 rand. Xa ufuna uzothengisa apha ngaphakathi ubhatala i-100 rand, but funeka uhambe wedwa. Uba unomntu ohamba nayo extra azokuncedisa, uzambhatalela itikiti yena ngaphakathi. It's local economic development ke, siyabasapota abantu abafuna uzithengisela baze apha ngaphakathi. Kudla ngogcwala kwii-events zethu, siyabathembisa uba into zabo zizawuthengwa. Coming to the national crisis, as we all know, load shedding. I know you're worried about it, but at Baby Swag there's no load shedding. We are ready. Come prepared for happiness. If uyacima umbane, then iyazicimela, thina sawulayita kuyoze kuyovalwa. Sobonana phambili, sobonana phambili, sodibana phambili.